Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, añí onorar bái Ahmadullah. Ji, alhamdulillah, onorar duar borkote añí bála así. Toi onora ken asó, onora bála asó né? Ji, alhamdulillah, onora ze ze maze asó, yar maze bála asó buli añí acá gorí. Aijja 6 tarík, 2 mac, 2021. February 6 tarík, 2021. Aijja uggwá onorar muúntu video loi házir ói. Actually, video uggwá kiyór babote no dekíle, Allah hísabe aijja añára saiyum de dui kelasor ek lombor sobok, dui lombor hissá. Buijjó né? Toi zin añí WhatsApp ottú kelas gorír, fuaindóre fonná farer WhatsApp ottú, ítarar endilla system, ítarar sobok onorare dahá félai. Toi onorar ekkán hotá hoitó mone hoór, yátoba ze honó uggwá báittú, yátoba ze honó uggwá boinottú zodi ze WhatsApp ottú sira gorí special bábe fonná foitó mone hoór de na dekíle, incállah to bilkul fori faribá. Yátoba Miya Maza foitó mone hoór, Miya Maza fori faribá. Ar yátoba English foitó mone hoór, English dui part, duwá hissá. Uggwá óilde spoken English, English hotá, ar uggwá óilde grammar. English hotá maze dui dhoilla, American English, British English. Accent loi zodi saitó mone hoór de dekíle faribá. Ar ekbare mane ki, adá kelas tuli diliya foitó mone hoór faribá. Adá kelas tuli cúru gorí 12 kelas foijjonto CBSE board loi foitó mone hoór de dekíle, incállah to bilkul fori faribá. Ar yar endilla mathematics, physics, chemistry, biology, science, GK, part part zora zora gorí zodi onorattú foitó mone hoór de dekíle, incállah to WhatsApp ottú bilkul fori faribá. Onora zibá dekór, +88018417355 1. Uggwá WhatsApp or number, uggwá onora WhatsApp or maze add gorí baade añáre hotá hoi faribá, zugazug gorí faribá, ar onorattú zendilla mone hoó endilla fonná fori faribá. Enne dekíle, ar e video onora hár uggwá Rohingya báiyore, boinore share gorí diba, buijjó né? Toi onora beci beci share gorí diba, zendilla añára sobok sai. Onora gabur ekka saiba de, buijjó né? Añí abas, pronunciation, abas hondilla nalai, onora yián saiba de, buijjó né? Onora añí uggwá English or word ore tinbar tinbar gorí hoiyum, buijjó né? Ji saiyum, class 2, lesson 1, part 2, dui lombor hissá. Saiyum de, ek lombor maze añára saiyum de, AARD, eddur abas nalai de, añí dagi de eddur foriba de. Eddur abas nalibo de. Ard, ard. VARK. Eddur abas nalibo de, bana eddur, eddur abas nalibo de. Vark, vark. Endilla, yián abas hondilla nalile, ard. Yián abas vark. Endilla, yián dunúwa lagai dibo. Dunúwa gumura hoile mane same. Yó gore zodi one British English or maze foijjó de na dekíle, yó gore añára foriyum de. Advark, advark, advark. American English or maze hoile yó gore foijjum de. Aardvark, aardvark, aardvark. Buijjó né? Endilla añára yián to yó gore British English or maze foijjum de. Buijjó de nai? British English or maze foille aardvark, aardvark, aardvark. American English or maze foille aardvark, aardvark, aardvark. Buijjó né? Endilla añára yó British English or maze foijjum de, British English foijjum de, buijjó né? Aardvark. Aardvark mane uggwá cuñçi lamba januar, uggwá cuñçi lamba januar, uggwá cuñçi lamba januar. Onorare añí lamba gorí buzái. Uggwá januar, ze januar ottú niki nak lamba, zil lamba, ar ze januar óiye niki fuk há, fuk ókkol há, endilla januar ore ki hoó? Aardvark. Uggwá januar, uggwá Africa maze asé de, buijjó né? Africa maze asé de. Uggwá definition óilde an animal, uggwá januar from Southern Africa, Africa ttún, Africa re, that eats, uggwá há, insects, fuk ókkol há. Buijjó né? Fuk há diri. Fuk há de januar, buijjó né? Endilla uggwá januar, nak lamba, zil lamba januar ore ki hoó? At work. Buijjó né? Tóile añára dui lombor mazé, dui lombor mazé, en dóra goijjum diya. A, A ettú abas nilibó de. A. B A N. Ettú abas nilibó de. Ban. Ban. D O N. Ettú abas nilibó de. Den. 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 Don no, buijjó né? Den. Endilla? A. Ban. Den. Buijjó né? Yókar gura lagai din tóile na. Yókar zodi one Indian English, Indian English or mazé foijjó de na tóile, yókar foijjó de. Abandon. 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 One yá ba British English, yá ba American English or mazé foijjó de na tóile, yókar foijjó de. Abandon. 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 Buijjó né? Indian English, abandon, abandon, abandon. Yá ba British English, yá ba American English, dunó mazé foribó de uore. Abandon, abandon, abandon. Buijjó né? Endilla uore mani sai, uore añára ki foriyum? Añára tóile yá to British English foriyum. Abandon. Yókar mani óilde félai eri zon goi, félai eri zon goi, félai eri zon goi. Só tóile. Añí de añár báiye bazar di. Añár bái cóñço báiye. Añár báiye añí bazar mazé félai eri ore gór mazé di aiccí. Endilla félai eri zon goi. One sá dónot boicó, mobail uggwá félai eri di aicó. Endilla cúri di aizon goi, félai eri aizon goi, félai eri aizon goi, English mazé ki hoó? Abandon. Buijjó né? Félai eri aizon goi, abandon. Yá ba duwa fuañijja bazar giyé, fuañijja uggwá, ar uggwá fuañijja félai eri di aiccí. Endilla félai eri zon goi, yá ba félai eri aizon goi, ki hoó? Abandon. Buijjó né? Tin lombor añára zaiyum de A B. Eddúr goijjum de. Ab, ab. S E N. Eddúr goijjum de. Sen, sen. T double E. Eddúr goijjum de. Tea, tea. Ekkán gori thaim goijjum. Endilla ab, sen, tea. Endilla uore ar guna lagai de bái. Uore añára goijjum de. Absentee, absentee, absentee. Absentee, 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 absentee. Buijjó né? Uore añára hoilé faribo. Absentee. Buijjó né? Uore mani gerhaziri goróya, gerhaziri goróya, gerhaziri goróya. Alright. Accá, tóile añí fottí din eskulor mazé zai. Eskulor mazé añí ek din no zai. Endilla añí ki goijjí eskulor mazé? Gerhaziri goijjí, gerhaziri goijjí no zai. Endilla gerhaziri goróya onno, añí eskulor mazé no zai de, endilla gerhaziri goróya añí. Gerhaziri añáre, uggwá gerhaziri goróya endilla no óibo. Gerhaziri goróyare ki hoó? Absentee, absentee, buijjó né? Absentee hoó de ki? Gerhaziri goróya. Sair lombor zaiyum. A D, ad, ad. D R E double S. Eddúr abas nilibó de. Dress, dress. Address, address. Dunó lagai dibó. Uore añára goijjum de. Address, address, address. Address, address, address. Uore hoilé faribo address, buijjó né? Uore mani sai duita mani mone laiba. Ek lombor address de thikana, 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 thikana hoó de ki? Añí accá tóile Hyderabad, India mazé táki. Hyderabad ekkán cóor, ar India mazé táki. Ziyán añí Hyderabad mazé táki, Hyderabad hoó de yián ki? Thikana. Añí hoçé táki de? Hyderabad mazé táki de. Hyderabad hoó de yián añár thikana. Endilla thikanare ki hoó? Address. Yá to ba. Dui lombor mazé mani óilde thikana don, thikana don. Añí uggwá maincóre añár thikana di. Buijjó né? Endilla thikana don. Tor thikana gán de asé, ar tui dúrot táko de. Thikana don ore ki hoó? Hoó de address. Endilla address mani dui dhoilla. Ek lombor mazé óilde thikana, dui lombor mazé óilde thíkana do. Ar uggwá sai. AF. Eddur foijjum de. Auf. Auf. Uoror dañtore lambar uoror mazar mazé bazar fúti bade. Auf. TER. Eddur abas nilbo de. Tha. Tha. NOON. Eddur abas nilbo de. Nun. Nun. Auf. Tha. Nun. Nun. Endilla gorí guna lagai do. One zodi uggwá British English or mazé foro, afternoon, afternoon, afternoon. American English or mazé bole afternoon, afternoon, afternoon. Ar abas diya foribo. British English, afternoon, afternoon, afternoon. American English, afternoon, afternoon, afternoon. Buijjó né? Endilla añára ettu British English óibo afternoon. Buijjó né? Afternoon óilde beltik, beltik, beltik. Ken beltik? Gori, gorir mazé uggwá 12 dóre na, sóuwa, tinnúa, noúwa. Endilla gori ettu bazi aite de 9 baijje, 10 baijje, 11 baijje, endilla, yiánttu na 12, uzu uzu keñça zodi aiyóre, yián mazé tiyai dóre, 1 minit ikká no zaibo, 1 sekend, 1 minit ukká no zaibo. Uzu uzu, beltik, dinor 12 baijje noile, dinor 12 uzu uzu baijje noile, añára Rohingya ki hoi? Beltik ken hoi? E beltik ore ki hoi? Afternoon, buijjó né? 6 nombor asé AGE. Yó guna añára buijjum de. Age, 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 age. Yó guna añára ki gorim? Age, buijjó né? Age hoite ki hoibar né? Boc, boc, boc. Esa dóla, uggwá fua 15 bosór óiye. Uggwá fua 15 bosór óiye. Uggwá fua 15 bosór óiye, boc óiye diya. Uggwá 15 bosór ze fua. Endilla fua uggwá boc óiye de, 15 bosór boc óiye. E boc. 15 bosór ziba boc óiye, e boc ore ki hoó? Age. Buijjó né? 7 nombor asé AE. Eddur abas nilbo de. E. E. RO. Eddur abas nilbo de. Ro. Ro. PLANE. Eddur abas nilbo de. Plane. Plane. E. Ro. Plane. Endilla gorí guna lagai dim. Yó gorí zodi añára British English or mazé fori, aeroplane, aeroplane, aeroplane. Buijjó né? British English, eso, aeroplane, aeroplane, aeroplane. Buijjó né? Yó gorí British de American or mazé dúilla kudilla foribo. Lekin alok alok leká óibo de, añí onorare dahái fisottún. Ar to mane óibo lai. Yó gorí añára leká foribo aeroplane. Aeroplane óilde pelin, pelin, pelin. Uottú sole de, pelin manúic sole de, ek decottún ek decot manúic za de, pelin asé de, ure de pelin, e ure de pelin ore ki hoó? Aeroplane en hoó. Onorare añí buzai saidde, ki en dile? British or mazé pelin ore hoó de aeroplane, America mazé beci estemal goribo de. America mazé beci pelin ore hoó de airplane. Airplane, buijjó né? Airplane. Airplane óilde beci America mazé pelin ore ki hoó? Airplane en hoó. Ammá America to ar hoçé British to duniyar mazé pelin ore hoó de. Just bana ki hoó de? Plane, plane. Buijjó né? British or mazé ki hoó pelin ore? Aeroplane. America mazé pelin ore beci ki hoó? Airplane. British to America to duniyar mazé pelin ore ki hoó? Plane, plane. Yián buzaite saidde onorare, buijjó né? Ene ki añára buzaiyum? 8 nombor. AIR. Eddur añára buijjum de. AR. AR, PORT, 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 airport, airport. Buijjó né? Dúno lagai do. Onora zodi uggwá British or mazé hoilé airport, airport, airport. American or mazé hoilé airport. Air, yián abas lori de, American or mazé yián. Airport, airport, airport. Buijjó né? British or mazé hoilé airport, airport, airport. American or mazé hoilé, American English or mazé airport, airport, airport. Buijjó né? Ene añára to British foijjum, buijjó né? Airport, airport hoóde pelingor math, pelingor math, pelingor math. Pelingor math hoóde ki? Peling ure to, peling hámaká yián fora foribó to, fora foribó. Ziyán peling fore de zaga asé, yátoba peling ure de zaga asé, peling foribó, yátoba peling uribó de zaga asé, yiánoré ki hoó? Pelingor math. Pelingor math ore English or mazé ki hoó? Airport, yátoba airport. Buijjó né? Airport. Añára zai 9 nombor, AIR. Yó añára British English or mazé foijjum de. A, A, A. American English or mazé foijjum de. AR, AR, AR. British English, A, A, A. American English, AR, AR, AR. Buijjó né? Ete añára ettún American English foijjum. AR, AR mane boiyar, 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 boiyar hoóde ki? Sala, fanga. Góror mazé fanga asé de, fanga. Fanga sári dile boiyar óibo né no óibo? Boiyar óibo. Endilla boiyar, boiyar ore ki hoó? AR, yáto ba gasór fata lore de, boiyar ba. E boiyar, boiyar ore ki hoó? AR. Añára to tuáñr boiyar loi, yóggulo forok, yóggulo eto boiyar, eto boiyar ore ki hoó? AR, buijjó né? 10 nombor asé AM, M, M, BU, eddúr abas niribó de, BU, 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 BU tún dúr óile abas niribó, onora ek kelas dai, uggwá niribó de, bu, ar uggwá niribó de, BU. L, yíantu BU r abas nelaiyum de, BU. LANCE, eddúr abas niribó de. Lens, lens. Endilla M, BU, lens. Endilla guna lagai de sai. Tinor abas sai miyal. Onora zodi uggwá British English mazé hoilé ambulance, ambulance, ambulance. American English mazé hoilé ambulance, ambulance, ambulance. British English, ambulance. Tinor zura do. Ambulance, ambulance, ambulance. American English, ambulance, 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 ambulance. Endilla, yóggulo añára British or mazé foijjum de. Ambulance, American English or mazé foijjum de. Ambulance. Endilla añára ettún British English foijjum. Ambulance, ambulance hoóde biyaraimma añça de gari, biyaraimma añça de gari, biyaraimma añça de gari. Manúic asóle dóro, maiyafua uggwáttu hámil óiye góror mazé, maiyafua uggwáttu fua uggwá górot no, hospital mazé fua ówa forer, dhaktor ore loi za forer. Endilla biyaraimma ibáre hospital mazé loi zaibálla ekkán ki gari loi loi zana foribó. E gari ziyán loi loi zaibo, biyaraimma uggwáre, mane, maiyafua uggwáre, hámil óla maiyafua uggwáre garir mazé no tuli fare, gari loi loi zana foribó né. Dhaktor hánar mazé, e gari ziyán loi loi zaibo, e gari yíanore ki hoó? Ambulance. Yátoba ambulance. Biyaraimma añça de gari, buijjó né? Endilla onora erai buzai, añí arekbar buzai de, video lamba ói zaiboi. Toi onora cúndor gorí saba laiba. Toi ei video hár gori bái share gorí diba. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.